Veliko vam hvala, dragi gospodin Sanchez, vi ste krivi. Tišina, mili Bože, čuda velikoga. ¿Qué es divertido? On uopšte ne pije. Kalibrović Ibro, prije zore na 17 dana, on zajaka vranca bijeloga, pa on krenu strmu, brdu niz planinu. Sretoše ga 3 pečena zeca. Ostrah pade, Kalibrović Ibro, mrtav pade, a živ kući. A kod kuće 3 veselja nađe. Po majku mu otišli svatovi. Babo mu se u bešici lila. Braćo moja, istina je bila. Mili Bože, čuda velikoga. Kad počera ćorav sakatoga, ćorav pita koliko je sati. Sakat bježi da ga ne uhvati. Bravo!